Hello everyone, welcome back to my channel. Aji tu hoile ekdam excited video ekta ani di ase. Firstly, Isor ke thanks dibo. Aru secondly, moi la subscriber kiman jon ase, apni khan ke ekdam khushi pai ase. Apni khan ke bi thank you etu janai di ase. Moi la YouTube etu Google AdSense pin karne moi first day apply kurishe. Etu first day apply kura tu hoile expire hoi jaise. To etu expire hua piche te kina kuribo na koina ekdam mon dukh, ekdam tension na, ena thaka time te ekta kokai para moi ke help kurishe. Tai para tu nurukhi na YouTube Google AdSense pin karne tai para apply kurishe. Tai para apply kura piche te etu Google AdSense pin tu hoile aji moi receive kuri na ase de koina etu janai di ase. Aro kokai ke bi ekdam khushi paise. Thank you so much. Apni la life karne Isor para bless kuribo de koina kokai ke bi etu janai di ase. Aro moi la YouTube content tu hoile moi bishi bar bar tu gana ani thake. Aro moi nijor la gana original tu etia tak tu duita ani na ase. Aro alag khan tu hoile sadi khan la, alag khan la cover song etu ani thake. Etia bi moi nijor la original gana tu anibo try kuri ase, hoile bi etu ani bole tu poisa lage. Etu para moi nijor la original gana tu hoile moi ketia paribo etu time te anibo. Aro etu hi nohoi na, gana hi nohoi na, ketiaba tu vlogging khan bi, aro ketiaba tu mukbang khan bi eneka ani bole try kuri ase. Etu khan aro gana khan hodai ani thakibo. Etu para aji tak morom kuri na aha nishina moi la subscriber, viewers khan, apni khan la morom support aro bi lagi ase. Etu para hodai moi ke support kuri na thakibi de koina moi la subscriber, viewers khan ke etu janai di ase. Thank you so much. May God bless you all. Bye bye.